Trigésima edición de la Feria Internacional del Libro, La Habana, Cuba 2022. Del 20 al 30 de abril, en la Fortaleza San Carlos de la Cabaña y en el Centro Histórico de la Ciudad. En homenaje a los autores Luis Álvarez Álvarez y Alberto Prieto Rosos, dedicada a los natalicios de grandes escritores cubanos y a celebrar más de un siglo de la publicación de valiosos títulos de nuestra literatura. País invitado de honor, México. Trigésima Feria Internacional del Libro, La Habana, Cuba 2022. Leer es crecer. Hola, gracias a todos por acompañarnos. Agradezco al Festival Internacional de Poesía de La Habana, al Festival Internacional de Poesía de la Ciudad de México y a la Feria Internacional del Libro de La Habana la invitación para estar hoy con ustedes. Mi nombre es José Manuel Resillas, soy poeta, crítico, ensayista, traductor y voy a leerles un poema de un libro inédito que se llama Siete elegías para el viaje. De ese libro voy a leer la tercera elegía, que lleva por título Buscando entre otros pétalos. Tiene un epígrafe de Juan Bautista Villaseca, poeta mexicano, que dice así: hambre, ¿no quieres este beso? Mugre, ¿no te sirve esta lágrima? Ay, pantalón de pobre, aquí tengo un remiendo de alegría. Quisiera comenzar por mencionar la lluvia, esa presencia de mi juventud con la que mi memoria se regocija en ciertas tardes. Los numerosos charcos fueron mi patria siempre, quizá el recuerdo de otras eras, de otras sustancias terregosas, ese sitio al que nadie más quería llegar o sumergirse, ya fuera recostado como un náufrago en medio de la lluvia y de los coches, bajo el puente de río Mixcoac y el tráfico enloquecido de la tarde, o en las escalinatas mortecinas del trébol de cemento y argamasa siempre gris, bajando desde el periférico con su locura a cuestas, para entramparse irremediablemente cada tarde, como una ruta absurda sin memoria, desembocando siempre en pleno caos, ya fuera en el gris patio de cemento de esa prisión llamada escuela, en la que una condena inexorable se cumplía cada tarde, sin un porqué. Ya fuera en los remotos territorios que exploraba de joven, sin rutas ni destino, bajo el perdido azul de una ciudad hundida en su celebración sin agua, ni lagos ni canales, solo parques como atolones en un mar de concreto y avenidas completamente enloquecidas, escleróticamente sin futuro. Uno menciona ciertas cosas, como si del olvido rescatase a congelados náufragos en medio del Atlántico y la noche. Retroceder hacia esa tierra ignota es casi como regresar a Clipperton, queriendo hallar intacto el atolón, la guarnición a salvo de huracanes y de ávidos cangrejos, y un paraíso renovado y firme a la mirada. El agua remanente y el silencio, ocultos en las olas como un abrazo intermitente y fúnebre de sales y de soles y de nada. Quisiera ser recuerdo y templo y fuego, pero es nostalgia y sed interminable y una palabra nunca pronunciada. Y digo que esta no es la noche que pueda una presencia humedecer. No es el perfume una promesa vaga, sino la fría certeza de todo lo perdido. Son los sonidos ralos retumbando entre el murmullo que se cuela y corre vagaroso entre el follaje negro de esos gigantes derrotados, flanqueando, silenciosos, un gris sendero de inválidas palomas en la noche y la amenaza de volverse todo olvido. En su presencia muda y centenaria, estos soldados de madera, impávidos, no encuentran el silencio en su fusil y entregan su linaje como dos sombras repentinas, luchando en vano contra la fría memoria de los que sacan a pasear sus perros bajo la luz de la leche de la luna, o esos adolescentes despatriados jugando básquetbol.
Esta no puede ser la noche que un beso consagró. La sombra proyectada desde la banca no está diciendo nada. Es el recordatorio silencioso porque dejó de aullar el viento y ya no aguanta el árbol y su vehemencia firme de estar callado porque sí, de que el silencio es soledad. La luna en lo alto, casi llena, casi un cristal desmemoriado, está gritando su silencio en medio de motores y del hambre, un hambre a medio plomo sin el sol, un hambre real que nadie puede ver, rasgando el interior como jauría y que de vez en vez recuerda su presencia inamovible. Este mirar de ciegos ve las bancas como la esquizofrénica escritura que nadie ha de leer. No sé si los relámpagos lejanos compartan la locura de ese paisaje detenido, como elefantes jeroglíficos que con su trompa o cola están callando, las bancas de concreto lo han detenido todo. Incluso la mirada que las ve, en la epopeya muda de haberlo, en la epopeya muda de saberlo, mientras la noche sigue y sigue como la sombra anónima de un animal cansado, mientras el hambre acosa sin descanso como un naufragio mudo y no hay belleza que rescate, no hay ojos que mirar ni salvación en otros ojos, solo este lento frío que comienza todo a cercenar. Está solo la noche y no hay hogar, y no hay refugio de palabras ni vuelo de palomas sin dolor. Son días de vagar solo mirando, sin ruta ni destino. Amurallados días sin retorno, como la algarabía vespertina que no sabe llorar. De ver las calles sin saber a dónde van. ¿Por qué todo ha callado de repente, como un oscuro pan que ha perdido su primavera? Qué cómodo es decir las calles, sabiendo que al final hay un refugio, hay una cama y el lecho conocido y cálido que el cuerpo calla y ama como un beso de sal. Esta es la prueba irrefutable de la inutilidad de la poesía, de cómo las palabras nada cambian, que nadie necesita un verso nuevo ni la extrañeza oscura de un rosal creciendo amargamente bajo la noche, como un tucán envejecido ajeno a toda sinfonía y canto. Cuando el último frío del invierno golpea los cimientos de la tierra como una oleada anónima de cuervos y te hace recordar que no tienes a nadie, se está más solo que la soledad del polo norte sin el sur. Un buenas noches que te dicen que nada significa, solo un recordatorio de ese otro frío que te espera como el aullido de esos perros que pronto dormirán, cuidando solo sombras, como el vigía insomne que ha perdido las dos orillas de un reloj sin sol. Se han ido los relámpagos lejanos y en su lugar dejaron este frío de pan abandonado, apenas roto por los grillos y su violín perdido, por esta luz que no habías visto herir la noche entera como un llanto de luna que no termina de callar. Quisiera hablar del himno al cigarro, de ese Gaudí en que dejo estas palabras, de la metáfora y sus ritmos, de ese mentirle a todo el mundo para ocultar esta orfandad, este vacío que nadie está viendo, este salir a navegar de noche sin barco ni propicia brújula. Hablar de náufragos sin mar, de ejércitos sin ángeles ni Rilke, de algo que duele y no se sabe dónde está. Saber que no eres inmortal y ese temblor de frío es el hogar y el pan que algunos tienen. Y son apenas 4 días de no saber en dónde está naciendo el mar. Bonita noche, escuchas otra vez. Y hasta compartes un cigarro para uno que muy pronto va a cenar. Y entre las sombras ves pasear a un perro. Y solo es esta noche volviéndose más noche cada vez. Y nadie se pregunta, disculpe, ¿qué hace usted en medio de la noche? Porque escribir a nadie importa. Tal vez ni a mí debiera de importar. Seguro esta noche, esta ciudad de noche, no la vivió ni José Emilio ni Marco Antonio. No es la París que vio César Vallejo,
y en cuyas calles de hambre falleció, ni la Viena que no vio Georg Trakl. Pero algo entiendo al fin de su orfandad, de la amargura de ser nuda vagando frente al Támesis. No quiero en esta noche, porque en verdad escribo en esta noche bajo un faro silencioso e incansable, en una banca que no es ni la mitad de un pájaro o de un pan para alcanzar al menos un refugio, hacer preguntas filosóficas, hacer la gran pregunta: ¿por qué algunos, teniéndolo todo, admiran a quien nada tiene o dicen admirar? Pues si tuvieran a Vallejo enfrente, si lo mirasen a los ojos desde la mesa de su casa, desde el mullido territorio de su sabiduría y de sus premios, o desde un restaurante al que gustosos acuden a beber y a celebrar, y no fuera solo una foto, sino un pobre que está muriendo de hambre, ¿qué le dirían si lo vieran? Ellos, que tienen todo a su disposición, las becas y los premios, los viajes y el turismo literario, la fiesta y la celebración. ¿Lo invitarían a comer? ¿Le darían un premio? ¿Lo invitarían a leer a Bogotá? No es algo filosófico, no es cosa de belleza, tampoco de importancia capital. Es solo una cuestión humana. A él, desposeído, vagabundo, acaso miserable y maloliente, me lo pregunto mientras vago por estas calles desoladas, por estas pobres rutas desdichadas, mientras escucho a lo lejos la fiesta a la que nadie está invitado. Sentado en una banca, se va desvaneciendo todo: el gris azul del cielo, el campo de béisbol vacío, el árbol que no quiere hundirse o lucha por salir, los vastos remolinos y tormentas del día anterior, las motos y paseantes, el ronronear mezquino de motores. Un hábito se vuelve ir por las calles y ver, mas no mirar, ver los letreros y señales, ver los coches y a los perros, como se ve fumar la tarde entera y sus despojos. Solo el horror nos pertenece. ¿Qué más puede pasar en estas calles que no haya sucedido ya? Y son apenas 5 días de no saber de dónde está naciendo el mar. Y digo que esta no es la noche que quiero recordar, no es la humedad de una promesa que los pies no puedan seguir, es el invierno con su retahíla de flores sin cortar, de tierra seca y ese vagabundeo en el hablar, que hace del vino un sacrificio púrpura y una estampida negra de toros en la sangre, como si el cielo crepitase, loco, desnudo, ensangrentado, ante un altar. Es la certeza del ayuno y el excremento, esa humedad bajando entre las piernas como un relámpago voraz y mudo a punto de alumbrar toda la tierra. Es la certeza en las cavernas, en el delirio de una fiesta y el incendio interminable del mar, la sal reverberando frente al sol, el deambular como la hierba. Y son apenas 5 días de no saber en dónde está muriendo el mar. De tanto ver, los ojos ya no ven, el cuerpo todo se acostumbra a ver un orden, un propósito, y miro el césped seco de este parque, la tierra enrojecida del diamante, una estupenda práctica de bateo, y en los jardines, una secreta historia de jonrones, como una algarabía muda de panes listos para el horno y la esperanza de que un man lance desde el central a Berra un proyectil de primaveras incendiarias. Algún deporte masoquista, su turno está esperando bajo el puente, frente al rumor lejano de una ciudad con prisa por no llegar jamás a su destino. Y uno comienza lentamente, a sombra, a nadie, a un desaparecido ser. De pronto, nadie ve más que un vacío, una humedad perdida entre la tarde, la prisa de alcanzar el último estallido del día ante la noche. Los tordos y zanates y palomas se funden con la gasolina, y un estertor de una ciudad y su monstruoso descabezado que no sabe amanecer.
Algo le falta a esta mirada para volverse pan, sonrisa nueva, algo que pueda ser nombrado, destino para un beso y el reencuentro. Los ojos que al mirar se vuelven fiesta, calor de un horno para un imposible pan. Azogue, azogue que no tenga nombres ni frontera, solo mujer de bienvenida. Supongo que la tarde se cansa de esperar. Una tormenta está gritando, allá, ajena al polvo y su memoria. También un hambre gris e indetenible, llevando una congoja sin retorno, como las madres que lo pierden todo, quedándoles tan solo un pasaporte para llorar. Mientras la noche miro, pienso en las manos que me faltan, en la morada de humo que me invade, y sé que hay un dolor de niebla y luna, de estrellas mudas que no reconocen el muro oculto en el tabaco, en la recóndita pupila parpadeando esta locura de Orión y su leyenda. Y sé que nada de esto es importante, pues hay palabras parpadeando, rodeando algún jardín, o en una esquina, bajo un farol impávido, frente a una eternidad de luna y leche. Eso no importa. Un hambre que no tiene nombre o sombra, un hombro para el hambre o para el hombre, un sitio donde no se piensa más. Ese rincón del mundo donde se han detenido los relojes, donde solo hay lugar para el vacío, para un dolor sin nombre. Solo el hambre, su penetrante ejército de hormigas sin rumbo ni destino, más volviéndose oscuro precipicio hasta la noche, hacia las sombras invisibles de ese dolor que nadie quiere amar, de irse perdiendo entre la luna del sol, entre la tierra seca de un erial y la necesidad de no ser más, de no estar más entre los hombres, que como solo sombra que no come, ese no ser ya de ser este mundo, irse vaciando hasta no ser más nada, solo una costra o cosa sin valor. Un leve eclipse al que ya nadie vio. Un hambre de hombre que puede perderlo todo, como la noche, como la oscura sed de no saber que el mundo está ahora mismo dejando de existir, como una lenta despedida de aquel que no ha de retornar, sino es como una llaga o el fuego inútil del silencio. ¿Es que alguien pudo ver alguna vez al hambre deshacer lo que hace al hombre, lo que a la tierra llena de vacío y hace imposible a la palabra amor o simplemente a la palabra naciendo apenas como un llanto? Si no hay más boca que el de un plato gritando, mudo, su inaudible hambre, si ese dolor de hormigas en el vientre como una guerra que hoy tocó perder de nuevo, si hoy otra vez el sol salió inútilmente a resecar la tierra, a olvidarlo todo nuevamente, a ser solo enfurecido grito y mudo de la muerte, a verlo todo desaparecer en medio del delirio, si hoy otra vez cayó como un relámpago sobre la tierra que no tiene nombre, si hoy otra vez hubo otra vez silencio y enmudeció otro diccionario, otro cuaderno que no quiere versos, ¿acaso pudo alguno ver al hombre como se ve un microbio o las estrellas en un silencio sin palabras? ¿Acaso pudo alguno? En este territorio donde el olvido habita, es fácil invisible ser, y no precisamente por un bien general, de un orden superior, no por tener superpoderes para vencer a un puro mal abstracto. Es solo constatar algo que duele, algo que no quiere ver. El hambre, cuando aparece, no se ve. Se dice fácilmente, nada delata al monstruo diligente. No hay consuelo posible contra el hambre. Es solo una palabra muy fácil de olvidar. Y son apenas ya 6 días de no saber en dónde está muriendo el mar. Apenas hay discursos sobre el hambre. Hay desayunos escolares, pero no una secretaría del hambre. No es un tema entre poetas ni entre políticos. Es fácil ver morir de amor, imaginarlo o al menos expresarlo. Fue un tema frecuente, literario, en el olvido entre poetas vivos,
quienes muy poco o nada saben del sufrimiento, salvo que hayan estado en una guerra o sean pobres. No es de buen gusto hablar del hambre, no es educado hacerlo. Ser pobre sería ser algo al menos, seré tener al menos algo. El pobre tiene su pobreza, cualquier cosa a la que aferrarse, como si fuera un náufrago en medio de la indiferencia. El que tiene hambre solo tiene un hueco, un vacío enorme que nadie ve, para el que no hay palabras que lo colmen. Nadie te invitaría a hacer turismo literario para quejarse porque no he comido. Nadie traduciría en un país lejano, a una lengua en que tú no hablas, de la que nada sabes, los tristes versos con que unos persiguen fama y gloria, que alguien se te lea allende el mar y hable de ti. Tampoco allá el hambre es un asunto relevante. A nadie importa el hambre como tema. La tristeza tal vez, la orfandad, algo que pasa en la Ciudad de México o en Nueva York. Nada mejor que el cosmopolitismo a fin de despertar el interés de un editor o de lectores frívolos y haga del mundo capitales vivas, puntos de encuentro y referencia. ¡Qué bonito, ¿verdad? Ciudadanos del mundo. Así de triste y poca cosa es el prestigio, ese poder que nada puede cuando aparece el hambre. No venga usted a mancillar el brillo de esta cuchillería en plata sterling o de perdida acero inoxidable tramontina con esa cantaleta sobre el hambre. Es una grosería imperdonable y es fácil entender por qué. Ningún poeta ha muerto de hambre, que sepamos. César Vallejo no escribió un poema al hambre. Neruda no escribió una oda al hambre. Los dos tuvieron el buen gusto, el tino, la educación de no ofendernos con esa palabreja. No hay una antología de poemas sobre el hambre, con elegantes tapas y un estudio o prólogo firmado en Nueva York y editado en Madrid o Barcelona, celebrada como un hito importante mientras se brinda alegremente con vinos importados en alguna terraza en Bogotá. No hay forma de creerle a quien exprese, a quien escriba, en un papel o en un dispositivo tan moderno que apenas sabría alguno ajeno a la tecnología cómo encenderlo, que simplemente no ha comido, que tiene un hambre impostergable, porque el poeta de hoy no tiene hambre, no sabe lo que es no comer. El poeta de hoy tiene tanto a su disposición que no le alcanza el tiempo para el hambre. ¿Para qué tener algo que significa no tener nada en la panza por días, que solo hay un vacío por tenencia y apenas nada más? ¿Quién pasa 4 o 5 días sin comer ni probar bocado podría saber, tal vez, lo que es el hambre? O algo muy parecido. Pero, ¿por qué pasar por este territorio? ¿Cómo pasar por esas sombras como quien vaga por las calles, hundiéndose en la mugre y en el hambre, tan lentamente como en arenas movedizas, cuando es mejor quejarse, alzar la voz y protestar vehementemente porque estoy viva y alzo el puño por las asesinadas y otras muertas y voy después a la Condesa o a la Roma o a Coyoacán a celebrar el triunfo de la ira, a regañar por internet al mundo mientras The Walking Dead llena la noche como un platillo suculento de crítica banal hacia el sistema. ¿Qué poco saben los poetas si no han pasado hambre, si no se buscan a sí mismos en las bolsas vacías de un pantalón raído y solo encuentran un vacío grito que nadie enseña cómo oír? Porque ante el hambre no hay más nada. Todo desaparece frente al hambre. Por eso no hay poesía sobre el hambre. Es peor que eructar en un banquete. Hay números y datos, tal vez informes conteniendo programas y estrategias, pero no hay poemas. El hambre niega la poesía, destruye la palabra, sin dar lugar a la lisonja, ni al dulce celebrar clase mediero. Destruye premios y prestigios. El bienestar de la literatura se viene abajo frente al hambre que niega al hombre, quedando solo ese vacío inmenso, como un canto rodado sin el río, sin más destino que callar. Y digo que esta noche no es el olvido, y el incansable viento de la noche le dice que es inútil recordar. Muchas gracias.
Vigésima edición de la Feria Internacional del Libro, La Habana, Cuba 2022. Del 20 al 30 de abril, en la Fortaleza San Carlos de la Cabaña y en el Centro Histórico de la ciudad. En homenaje a los autores Luis Álvarez Álvarez y Alberto Prieto Rosos, dedicada a los natalicios de grandes escritores cubanos y a celebrar más de un siglo de la publicación de valiosos títulos de nuestra literatura. País invitado de honor, México. Trigésima Feria Internacional del Libro, La Habana, Cuba 2022. Leer es crecer.